Itlom lai mel buturin sa ponay Kalaw zong trin te Ma se kubel fin na lesa Na zong dehianin Itmel mo'y anhya si Trina Kalung kam trin sa na leping kam na te Kakong dal tu mayalaw ni si Galalparin pruadan hi Amaking siyat hiya maharlua Midingay yavan duay na tinreng lot hengi Kay miswa verdan malsum na Beidon na le lumay na To chang ni lot heng ma se Kalalparem ruang na dana chua Amel